Ave Maria. King lungkut at tuksu, king tula at dusa, ika ing lapitan mi, e ke pin sumala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung Ginu tamu, pengagli ya upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, pinaku re king krus, mete, mikutkut, tinipa ya king mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli me ring mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ring sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Deng misterios a pigunaman tamu pu, ila ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ring sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at lalu mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen ning de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulnan ming San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atyu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen ning de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulnan ming San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ring sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at layan mong idala banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen ning de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulnan ming San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen ning de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulnan ming San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ring sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at lain mung idala banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen ning de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulnan ming San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Litanya ning Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklu king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, panalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes, panalangin mu kami. Indu nang Kristo, panalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, panalangin mu kami. Indung alang kayumanan, panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, panalangin mu kami. Indung kairug-irug, panalangin mu kami. Indung makapagmulala, panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, panalangin mu kami. Indu ning miglalang, panalangin mu kami. Indu ning mengabus, panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, panalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, panalangin mu kami. Birhen a mayupaya, panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap, panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, panalangin mu kami. Salamin ning katuliran, panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, panalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan, panalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal, panalangin mu kami. Lulanan ning makamal ning debosyon, panalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga, panalangin mu kami. Tore nang David, panalangin mu kami. Toreng marfil, panalangin mu kami. Bale a gintu, panalangin mu kami. Kaba ning tipan, panalangin mu kami. Pasbul ning banua, panalangin mu kami. Tala ning munag, panalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, panalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan, panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut, panalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos, panalangin mu kami. Reyna ding angeles, panalangin mu kami. Reyna ring patriarkas, panalangin mu kami. Reyna ring propetas, panalangin mu kami. Reyna ring apostoles, panalangin mu kami. Reyna ring martires, panalangin mu kami. Reyna ring konfesores, panalangin mu kami. Reyna ring birhenes, panalangin mu kami. Reyna ring sablang santos, panalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mimana, panalangin mu kami. Reynang miyuli banua, panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pangisnawanan ming malalam, daralam ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulnan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen mayumu, Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pangaku nang Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan ning Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi kapangaku ra alang-alang king misabi nang Kristong Ginu mi at Anak mung mabibie at mag-ari, mu ila ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ring sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ring sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ring sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Maria, Birhen a lubus mayupaya, at Indu ning pakalulu, Reyna ning banua at pagsakdalan ding makasalanan, tatagulaling mi ing kekaming sarili king kalinis-linisan mung pusu, at tatagulaling mi keka ing mabilug ming pangatau at ing mabilug ming bie, ing sabla ming kayatinan, ding sabla ming kaluguran, at ing kabilugan ming sarili, keka bibie mi la, ring kekaming katawan, ding kekaming pusu, at ding kekaming kaladua. Keka babie mi la ring kekaming pibale-bale, ring kekaming pamilya, at ing kekaming bansa. Pagnasan mi ing nanu man atyu kekami, at makapaligid kekami, maging keka ngan, at midake sana ing kalam ning bendisyun mu at ing Indu mi, at ban kanita iting dapat ming pamagtagulaling, maging tune yang mabunga at magluid. Babayu mi ngening kayaldawan, king kekaming kabitisan, ding pangakung gewa mi, inyang mebinyag kami, at inyang mumunang diling pamakinabang mi, Mangaku kaming ipasyag mi ya ing mitmung tetagan, at king sablang oras ing kekaming katutuan ning banal ming kasalpantayanan, at layun bibie mi anting tune Katoliko, mapamintu karing sablang utus ning Santo Papa, ampon karing sablang kayantabe na. Mangaku kaming tuparan mi la ring utus ning Dios, ampon ing kekaming Santa Iglesia, lalung-lalu na ing igagalang mi ya, at gawan banal ing aldo Domingo. Mangaku kaming gawan mi la ring masampat nang kararaptanan ning relihiyon Kristiana, at babo ning sabla, ing banal a pamakinabang, anting maulang dake ning bie mi, angga ketang sukad na agyu ming daptan. Katataluyan pangaku mi keka, o maligayang Indu ning Dios, at malugud ning indu ring tau, ing talaga mi la ring mabilug ming pusu, at ing ipangakalat mi ing debosyon king kekang kalinis-linisan a pusu, bang kanita kapamilatan ning makarinanan pamamahala ning kalinis-linisan mung pusu, malagwa at maging tune at panyatang ning pamag-ari ning sagradung pusu ning Anak mu. Karing kekaming bansa at king mabilug a yatu, anti nung makananu karing banua, makanyan mu naman keti king yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a abak pu. Atyu tana king ka-29 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Magdaun kapasalamatan, kambe da ring karelang familia, Mr. and Mrs. Mark Joseco, Janet Manalansan, Merly Bansil, Melper Dabu, Dory Bagang, Juliet Vitug, Imelda Probador, Danica Gracia Manabat. Para king birthday blessings da ri Hilma Sunga king kayang 50th birthday, Angel Sibug, Donna Matias. Para king special intention da ri Benita Kabiling, Von Petri Louis Hilario, Nomi Joy Hilario. Ganakan tala naman ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Arsenio Lugtu Sr., Emigdio Lingad, Natividad Dimalanta, Arnel Bernal king keyang ninth day, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ginung Jesus, agyagan mu keng lual karing sablang king mabilug a yatu, at ituru karing sablang bansa nung nu anti ing lugud mu karela. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, gewa mu keng sulu ban munye sala karing sablang bansa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ing mayap a balita ning lugud na ning Ibpa, at ing kekang kamatayan at pamanyubling mebie, makatakdang abalu ra ding sablang bansa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, O Ginu, at patawaran mu ring sabla ming kasalanan. E mu ipaintulut ing pampanan mi ya ing kekang sulu, at tairan mu ke ngan painturu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun, at magdulap ka king kalalaman ding pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi ing takut a papampan kekami king panimanman mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pinili ne ning Ginu i Ciro ban maging ari. Tilduan ne ning Ginu ban sumakup karing bansa. Tiburan ne ban lubusan na la ring ari king upaya ra. Ibuklat na la ning Ginu ring pasbul ding siudad para keya. Ngana ning Ginu kang Ciro, Ausan da ka ban saupan me ing Israel a kakung talasuyu, ing balen a pinili ku. Pigkalubanan da kang maragul a dangalan, bista man kaku ala kang kabaluan. Aku ing Ginu, ala nang aliwa pang Dios subali kaku. Ibie ku keka ing sikanan a kekang kailangan, bista man kaku ala kang kabaluan. Iti daraptan ku ban ing balang tau ning mabilug a yatu akilala na king aku ing Ginu, at ala nang aliwa pa subali kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasiag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Uling ing Ginu maula ya, at sukat yang purian. Sukat yang galangan migit karing aliwang dios-diosan. Ding dios da ring paganu, dios-diosan la mu. Dapot ing linalang king banua, ya ing Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. King banal a gayak, samban ya ing Ginu. Galgal ka arapan na, o meto yatu. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya, king mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Tesalonica. Ibat ya iting sulat kari Pablo, Silvano at Timoteo. Mipara la ya karing miembru ning iglesia karin Tesalonica, ding pinili ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo. Mananu na sanang ing grasya at kapayapan miyabie kekayu. Parati kaming pasalamat king Dios king uli yu, at yayabe ra kayu king kekaming panalangin. Gaganakan ming alang patugut king arapan ning kekatang Dios at Ibpa, ing kekong mayap a dapat, a bunga ning kekong pamanyalpantaya. Ing kekong kapagalan king agyag ning lugud, at ing manatili yung kapanaligan king Ginung Jesucristo. Kapatad, balu mi king ing Dios kaluguran na kayu, at pinili na kayu ban maging keya. Ing mayap a balita a lubus ming panualan, pisiag mi ya, e mu king salita, nune king upaya at kambe ning pamipatutu ning Espiritu Santo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Sunlag ko king yatu, antimo ring batuin a babie sala, kabang ampanganan ye king amanung babie bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Meko la ring Pariseo at minisip lang paralan nung makananu reng arakap i Jesus king pamagsalita na. Kaybat na nita, tiburan da lang makikit kang Jesus ding karelang alagad, at ding mapilan nang tauan Herodes. Sinabi ra keya, "Maestro, balu mi pu ing tau kayung tapat, tuturu yu ing sablang katutuan king kaburian ning Dios para king tau. E kayu biasang mangabiran keng numan, pablasang para-pareu mu ing lawe yu karing tau. Sabian yu na mu kekami nung nanu pu ing pamalak yu. Labag king batas tamu ing mamayad buis king emperador ning Roma o ali?" Dapot balu nang Jesus ing marok dang isipan. Inya ngana karela, "Hipokrita, bakit buri yu kung pakirakpan? Pakit ye kaku ing kualtang pamayad yung buis." Inyang inabutan na deng metung a denaryo, nganang kinutang karela, "Kaninu ya larawan at lagyu ing makatatak ken?" "King emperador la pu," ngarang mekibat. Inya nganang Jesus karela, "Nung makanyan, ibie yu king emperador ing king emperador, at ibie yu king Dios itang king Dios." Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ketang minunang panaun, panaun nang Jesus, no, actually. Deng Pariseo ampo reng alagad na o talatuki nang Herodes, e la mikasundu ren, no? Balamu kaya la ren tubig at langis, no? Bakit? Uling kasi, deng alagad nang Herodes, pati na i Herodes, siyempre, uling yang karelang pamuntuk, no? Pabor la king Roma. Nung sali gamitan taya ing kekatamung common a salita, tuta la king imperyu na ning Roma. Uling makatanggap lang dakal a pribilehyu karing manungkulan na ning Roma. Anya pin makapabor la, makapanig la king imperyu ning Roma. At metung kareng pisasabian ken, ya pin ing pamamayad buis. Ausan deng census tax, no? At dening alagad nang Herodes, pati na ya, no? Pabor la keng pamamayad keng census tax. Pero deng Pariseo, partikular deng mamuntukan ning templo, Pariseo, eskriba, pati na reng dakal kareng Hudyu, e la bisang mamayad, e da buring mamayad, mapipilitan la mu. Bakit? Mumuna, ung kustyun keng pera, kalulu la. At ing kadwa, ing pamamayad tax king imperyu ning Roma, buri sabian, mamayad ka actually king emperador na ning Roma, king emperador na ning Roma, no? Nung ing pamamayad king emperador ning Roma, pamangilala king kikilalanan me at gagalang ing emperador ning Roma. At ketang panaun a ita, deng emperador ning Roma, kikilalanan lang Dios-Diosan. They are gods. They are little gods. Ketang panaun a ita. Anya, para karing Hudyo, lalung-lalu na karing mamuntukan ning templo, ing mamayad kang buis, metung yang pamaglabag king batas na ning Ginu, king batas na ning Dios. Ing ika, Dios-Diosan me. Atin kang kikilalanan aliwang Dios, maliban king Dios ning Israel. Anya atin yang religious implication ing pamamayad bues, e ya mu something that is monetary. There's something spiritual, something religious. Uling mamayad kang bues, it means you are giving your allegiance to the Roman Empire or to the Emperor of Rome. At ketang panaun a ita, deng emperors na ning Roma, kikilalanan lang Dios-Diosan. Anya metung yang maragul a conflict ining pisasabian a ini tungkul keng pamamayad bues. Miras itang puntu, dening aduang areni, ding Herodians ampon ding Pharisees, ikwa rang mikasundu because of a common enemy. Ing common enemy ra, ya pin i Jesus. Uling mika common enemy ra, parehu deng buring i-eliminate i Jesus, uling karening Hudyung, karening, I mean, Herodians, no? Makagulu yang buntuk i Jesus, uling mangatakutan la, pota magalsa no naman ding Israelita laban king Roma. Nung nu maragul a kasiran ing malyari karela. Uli na pin ing impluensya nang Jesus. Deni namang pamuntuk na ning templo, ding Pharisees, ding scribes, ding makatua ning balen, kasaman da naman i Jesus. Uling threat ne man karela keng karelang tuturu. Threat ya keng karelang posisyun anting pamuntuk na ning templo. So, both ways, i Jesus, e re tatanggapan. Anya, mika common enemy la, uli na nita, miyabe la. So, misan a aldo, pignasan deng i-trap i Jesus. Karing kayang salita, karing kayang actuations, karing kayang pandalawe, no? Buri deng i-trap. So, oyni ing trap. Uling ketang panaun a ita pin, ing pamamayad tax, census tax, metung yang pisasabian, no? Metung yang pipagdebatian ketang panaun a ita. So, pinresinta de kang Jesus. Pero bayu de pinresinta kang Jesus, makatakut-takut a papuri ing binye ra kaya. Maestro, muna inaus deng maestro. Kadua, inaus deng makatuliran. Katlu, ala yang kikilingan ninu pa man, no? Basta't nung nanu itang kaburian na ning Dios, yang tutukian na. So, dakal a papuri, ating papuri ngeni, ketang panaun a ita nung pitutuliran me, it is the greatest papuri a malyari nang tanggapan ning ordinaryung tau. Oneng balu nang Jesus dang keng pilubluban da. Anya, ala neng dakal a sinabi Jesus, nambing nang sinabi ngana, ikayu nganang taung mapagkunwari, obat buri yu kung siluan keng kekong pamagsalita. Obat buri yu kung siluan. Kasi ing siluan tiya kanini. Ha? Kaybat de ping pinuri ngara, makatuliran ing mamayad kaming buis king emperador na ning Roma o ali. Makatuliran o ali. Uling ya pin ing pisasabian da kanita, no? Maragul yang debate. Patse sinabi nang Jesus, makatuliran ing mamayad kong buis, Jesus, maging unpopular ya karing Hudyu, karing komon tau na ning Israel. Maging unpopular ya. Malunto, balamu mo makapanig ya karing king Roma na pikakasaman dang bina dening Hudyu. So, ma-depopularize ya karing citizen na ning Israel. Patse sinabi nang makatuliran. Nung naman sabian nang e makatuliran, e makatuliran ing mamayad kang buis, o, matula la ring Hudyu, oneng mikakasu i Jesus. E, uling lalabag ya king utus na ning Roma, and most probably, he will be accused of treason, ha? Which is kay death penalty ing katumbas na ning treason. So, sanu pa man? So, it is a dilemma. This is what we call a dilemma. There are two or three choices. Nung nu, king nanu mang pilinan mu, disgrasya ka, you are in trouble. So, ya pin yang ing dilema, makadilema i Jesus, no? Sanu man ing panigan na, makasilu ya, ala yang pilwalan. So, nang gewa nang Jesus, no? Dinan yu ku nganang pamayad yung buwis. Kasi ketang panaun a ita, ating partikular a klaseng pera, ita gamitan mi mu potang mamayad kang buwis. At iti metung ya pang racket na ning gobyernu ketang panaun a ita, ding Herodians. Bakit? Uling ketang panaun a ita, patse mamayad kang tax, pin ing metung dang kapanakawanan, no? So, sali ka, halimbawa, mamayad kang tax alagang dinalan a pesos, no? Dinalan a pesos. Potang saluan me itang perang pamayad mung tax, higit ya ketang dinalan a pesos. Higit ya ketang dinalan a pesos. Ya pin ing racket da naman ita, ketang panaun a ita, no? Ya pin ing racket da. So, nganang Jesus, so, dininan de pamayad. Ninu ngana ing makalitratu ken? Ing makalitratu ya pin i Tiberius Caesar. Tiberius Caesar ya pin ing king na ning Israel ketang panaun a ita, panaun nang Jesus. No, at ketang kasumangid na, ating makasulat na, Tiberius Caesar, son of the divine Augustus. Tiberius Caesar, son of the divine Augustus. Divine Augustus. Bali o, iting titulu ngeni, it is abominable, no? Metung yang karumal-dumal a titulu para karing Hudyu. Uling, antimong kikilalanan de i Augustus anting Dios. Anya, ing mamayad kang tax, metung yang pamaglabag na karing batas nang Moses. Mikakaaliwa kang Dios, maliban kang Yahweh. Nya, metung yang maragul a pisasabian. So, nanu sinabi nang Jesus karela? Okay, ngana. Nung makanyan ngana, ibie yu kang Caesar itang kang Caesar, at ibie yu king Dios itang king Dios. No? Ining pakibat a ini, maralas, kekatamu ngening panaun a iti, ya pin ing kekatamung gagamitan a larawan, when we proclaim that division between church and state, no? There is a division, there is a what? There is a division between church and state. Ya pin ing papasyag da, no? Ya pin ing papasyag da, o reason da, ing pamikawani na ning state ampon ing church and state, no? Separation of church, actually, separation of church and state. Ya pin ing gagamitan da, which is not. Which is not. E na buring sabian keni Jesus, kening sinabi nang, "Give to Caesar what is Caesar's, and to God what is God's, what belongs to God." E na sinabi kening pikakawani na la. E na pikakawani. Sinabi na mu ing diretsa, o ining malilyari. Actually, ining nung dinan me ing aliwang interpretasyun ning salita nang Jesus, antimong sinabi nang Jesus, "O ikayu, buri yu kung akusahan, buri yu kung akusahan ngeni, tatrap yu ku, na nung mamayad kung buwis," ing buri nang sabian, na kaya kasangga ku reng Romans, makasangga ku kareng Romans, at the same time, giginuan ke ing karelang emperor. Yet, ing buri na, ngening pepakit yu kanaku, ay ikayu atin kayung coins, buri nang sabian, ikayu mamayad na kayu. Ikayu mismung mag-disobey kayu king amanwan yung batas nang Moses. Ikayung mag-disobey na, uling mamayad na kayu. Babie yu na ing para kang Cesar. Pwede mu, nganang Jesus, ibie yu naman ing para king Dios. As though he's telling us this way. Panusigan yung masyadu ing para king yatu. Panusigan yung masyadu ing karening kekayung leaders. Ha? Civil leaders, civil authorities. Bila yung panusigan nung nanu ing buri da, agyang e na makatuliran. Malyari mu ipagkalub king Dios itang karapat-dapat kaya? Ya pin yan ing waring sasabian nang Jesus. At ya pin ing sasabian nang Jesus ngeni kekatamu. Bila tamung panusigan. Ha? Dening kekatamung civil leaders. At bila tang panusigan ing agyag ning makayatung panlalawe, makayatung pamanungkulan, pili tamung panusigan. Pero itang tune karampatan a dapat tang panusigan, panusigan ta ne man, ya pin ing Dios. In fact, E tamu pwedeng sabian, although pepresenta tamu, dual citizen tamu. Itamung sablang tau dual citizen. Aliwa itang senior citizen, ampong Filipino or American citizen. No, aliwa ita. Dual citizen tamu. We are citizen of this world, and at the same time, we are a citizen of the kingdom of God. Adwa tamu citizenship. Citizen tamu, although ing kekatang citizenship king yatung iti, you cannot call it real citizenship because it is not permanent. Iya permanent o anytime mate tamu. Anytime mawala tamu. Ing tune tang talagang citizenship is the kingdom because we are predestined to become citizen of the kingdom of God through Jesus. Kapamilatan nang Jesus, no? Meging mangaintulid tamung maging memalen na ning kayarian na ning Dios. Higit pa king kayarian ning yatung iti. In fact, ing kekatamung pangayatsu keti king yatu, it is more of a stewardship. Stewardship, stewardship of the many powers. Nanu man ing upayang mipagkalub, nanu man ing bage atyu kekatamu, gelingan ya, kabiasnan ya, whatever it is, menibat ya king Dios. Pepaibala ya kekatamu. Ha? As stewards, pigkatiwala na kekatamu ning Dios ing egana-ganang atyu keti. So we have to do it in the name of God, in the name of Jesus. Karing kayang katuruanan. Ya pin iti ing tune tamung paintungulan keti king yatu. Although, yeah, atin tamung obligasyun karing kekatamung civil duties, no? Mamayad kang tax. Ala namang problema, mamayad kang tax. Detang duties tamu. Okay. Detang duties. But it doesn't mean na ating separation, ating conflict between these two powers, authority. Uling bayu ta pa meging mika civil authority, atin ta pa mung religious authority, and that is God Himself. Uling yang linalang kekatamu. Mangaintulid ding makalalam tamu king Dios, higit pa kaninu pa man. Ing kekatang pamanibala king metung at metung, our governance is just a stewardship for the sake of peace. For the sake of peace, peaceful living, for the sake of orderliness. Mika upaya tamung authority para pamuntukan ding taung kalupa tamu. But then, dapat tamung mamuntukan, e agpang king kekatamung vested interest, e agpang king kekatang sariling kaburian. Dapat manungkulan tamu, agpang king kaburian na ning kekatang penibatan ning upaya, ya pin ing Dios. So, makapalalam ta pa mu rin dapat king Dios. Makapalalam ta pa mu rin dapat king Dios. Anya pin, patse mika conflict between civil authority and church authority in terms of doctrine, in terms of doctrine, nanu dapat ing kekatamung gampanan? Ninu ing kekatamung panusigan? Ha? Ing doctrine sa ning church o ing civil authority, ing komanda ning civil authority? Keni la linto reng kekatamung martyrs. Saint Thomas More, yang very popular example ning anti kaniting kabilian. Saint Thomas More, meging chancellor ya king England, ketang panaun nang King Henry VIII. During that time, at ating kai, ating, what do you call this? A peaceful existence between church and state, ketang panaun a ita. But then, mika conflict, uling i Henry VIII, kakua yang diborsyu, diniborsyu ne ing asawa nang i Catherine, ban neng pakasalan i Anne Boleyn. Oneng ini labag king batas ning Santa Iglesia. So, ban kanita, panusigan neng buri nang King Henry VIII, kinawani ya king Santa Iglesia Katolika. Mitalakad yang sarili nang relihiyon. Neng buri nang sabian, ing Santa Iglesia, The church, ketang panaun a ita, sekupan neng Henry VIII. Ya ing meging head na ning Church of England. Yang meging head na ning Church of England. Kinua ne ya king Santo Papa. Uli ning makanyan a milyari, i Saint Thomas More, faithful ku nganang memalen ning England. Faithful ku king kanakung ari. But this time, mas faithful ku king kanakung Dios. So, e migpirma ketang kaburian nang ita ning ari. At uli na nita, miyatulan yang kamatayan. Pinili na ing kayang responsibilidad king Dios, igit king responsibilidad na king kayang ari. When it comes to conflict between these two powers, dening kekatamung santo, particular ding martyrs, ila ring munye alimbawa kekatamu nung nanu ing dapat tamung disposisyunan. We are more supposed to be, no? Makapailalam king upaya na ning Dios, higit kaninu pa mang upaya. Uling ing upaya na ning tau, menibat ya mu king upaya ning Dios. In terms of katiwala. Katiwala tamu mu king kekatamung upayang dadala para panimunan ding citizen tamu. Katiwala, we are just stewards of God's power so that we can attain peace and order king kekatamung bie, no? Bilang, see, as we are, bilang Filipino. So, ing kekatamung allegiance, ikit e palak para king Dios, ikit kaninu pa man a taung manibala kekatamu. So, pin ini ing metung a maulagang dapat tamung dinan pansin king bie tamu. Dapat tamung panalakaran ing kekatang kasalpantayanan when it comes to a conflict with our civil laws. At dakal ngening panaun a iti, deng civil laws e ya makayakma king kasalpantayanan tamu. Anya pin magprotesta ya ing Santa Iglesia. Abortion, extrajudicial killing, na, unwarranted arrest, no? Unwarranted arrest, no? Ya pin ing ngening maragul a pisasabian pa, ngening kasalukuyan, ing anti-terrorism law, conflict la rin, ya pin ing Santa Iglesia, magprotesta ya laban kareti. We cannot accept them. Uling e la makayakma king katuruanan ning Santa Iglesia. Divorce, metung pa karin. So, oyni ing metung a maulagang dapat tamung kilalanan. Though we are dual citizenship. That is a citizen of this country and at the same time a citizen of the kingdom. But the priority is being a citizen of the kingdom of God more than becoming a citizen of any nation. Mas maulaga itang kekatang panalakaran a ita. Uling to become a citizen of the kingdom, it is something that lasts. It is without end. But to become a citizen of a nation, that is something limited. Angga potang mate ka mu, kamate mu, ala na, e na ka citizen. King kayarian ning Dios, citizen ka. Uling king kayarian ning Dios, alang kamatayan. Actually, we are meant to become a real citizen of that kingdom of God, more than becoming a citizen of any nation. Dapat kilalanan tamu ing bage nga iti. Dapat mabiasa tang panalakaran nung nanu itang matulid at karapat-dapat. Patse ing civil authority maging anti-church, Potang deng doctrines na ning kekatamung faith, ila nang dadamusakan na. It is time for us to stand, to stand, to stand up and be counted. It is time for us to protest if it is necessary, and perhaps even to die for the sake of our faith. Ya pin ing calling ngening panaun a iti. Uling ngening panaun a iti, apansinan tamu, ding mismung gubyernu, e ra ne kikilalanan ing Apung Ginu. Ding batas ning gubyernu, e no makayakma king batas na ning Dios. It is our duty and responsibility to make a stand. To make a stand. Nung talagang tutu tamung panindigan ing kekatamung kasalpantayanan, we have to make a stand. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Pangadyan taya pung agnan-agnan ing sasalpantaya. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit. At king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa. At king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut. At sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate. At ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babie-bie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan misasamban ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasiag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang a alang angga. Amen. Ganakan taya ing kekatang bansa, at ing keyang memalen arapan ning Dios a Ibpa tamu. At pasalamat tamu para karela, at para karing sablang balayan. Nga tamung sumabi, manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban numan karin keti king yatu, ing Iglesia makapagsalita yang alang takut, para king kapayapan at para king karapatan at dignidad ning tau, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing katuliran, lugud at katimawan, ya ing maging batayan ning kaayusan panlipunan king yatu, at king kekatang bansa, ban ding sabla, malyari lang mie king kapayapan at kapanatagan. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing kabilugan a ketawan, matampayang makapakirake karing material at espiritual a kalam, at ing estadu, at ding organisasyun sibika, asaupan a paglualu do ring mayna at ding biktima ring kalamidad. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang memalen, mika masolu lang pakibatan king balen at aktibung makitalamitam king ikakayap ding sabla. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing Santa Iglesia king kekatang bansa, talakad yang patutu king kayarian ning Dios, karing anggang balayan keti king Asia, ban ing kekatang indung balen, mika marangal yang papil king pamilya ring bansa, at sumaup ya para king kapayapan at pamisanmetung ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Dios, kaluguran me ing tau, at ing tau, yang kekang pagmasabalan. Daptan mung makirake kami king kekang pamaglingap, kapamilatan ning Anak mung meging metung kekami, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yampang mi, itad na kekami ing lugud mu at kapatawaran, at ibie na kekami ing kalayan sumuyu keka kapamilatan ding bie mi. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inya mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mu ing pasibayu keka, kapamilatan ning daya ring anak mung mapamintu at ning upaya mung banal, at ing upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la Ibpa. Antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilut mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban ing kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, i Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan me ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng manatiling tapat keka. Ituru ne sana kekami ing dalan paintulu king bie alang angga. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging matatag ta sanang manalakaran king kaburian ning Ginu, higit kaninu pa man, higit kaisanu pa man. Salamat king Dios.